yellow. One sa orange. Dalawa na sa orange. Yellow, dalawa. Red, dalawa. Okay, balik yellow. Panalo yung red. Dalawa sa purple. Okay, red team. First place. Dalawa lang naman yan ah. Ay, tatlo na. Tatlo. Panalo ko palang pula. Last sa purple, last sa orange, last sa yellow. Panalo yung yellow. Yellow, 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 yellow. Tapos na. Purple and orange. Orange! Okay! Okay, purple. Okay po, tapos na. We got the 3 places. First place po natin ang red. Second place ang yellow. And first place ang orange. Magaling. Okay, o diba? Medyo hindi tayo masyadong napagod.